Tupsuke. On auto. Siin on ratas. Selline siis siuke talvepill on. Kleeps kõik. See on väga oluline. Kilovatt. Oled juurde. Armatuuri peal on suuremad kilovatid.
seda ikka kõigil ei ole. Vaatame siis kapoti jälle ka. Atsa! Mõningad kulumiseeled. Ikka. Talvekad oli ikka all. Tüüpilised A4 väljad. Veits lumine. Mis sa ikka lähme, siis teeme sõita. Anname minna. Oh my god! Oh, mitä vittu! Jesus Christ! Üle lastud siduri hais. Mõist me hittisime siit poolt midagi. Oi, siin pool on eriti rõve hais. Mul tundus nagu pigem mingi küljega läks kuhugi pihta. Näha pole midagi. Ai, see on päris suur kivi, jah? Kuskil siin ta läks millegi pihta. Taha pihta. Siis ta läks vist põhjaga pihta. Suur sivi. Siis pole hullu. Piisavalt lõhutamist. Jah. To be continued. Behind the scenes footage.
väike joogipaus. Tupsuke tahab juua veel. Kohvi me ei osta 3 eurist, aga 98 ikka tangime. Palju tunne?